Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gimana kalau abang gendong aja sampai villa? Soalnya keburu malam ini ntar. Emang kuat, Bang? Badan gua kan berat. Seberat-beratnya badan lo, masih beratan beban hidup gua, Bel. Jadi udah biasa gua sama yang berat-berat. Ya udah, Bang, kalau maksa mah. Ya udah ya, gua gendong. Kenapa gue nyaman ya kalau dekat sama dia? Rasa jadi ratu kalau sama dia. Apakah ini yang dinamakan cinta yang tumbuh dengan sendirinya? Alhamdulillah sampai juga di villa. Ngapa lu nangis, Meng? Saya sedih, Mang, kalau inget Tong Kohar. Kalau nggak ada dia, mungkin saya masih di bawah setan keder, Mang. Udah doain aja biar Tong Kohar tenang di sono, Meng. Sungguh anak yang berbakti kepada orang tuanya. Sayang banget Tong Kohar umurnya pendek ya. Udah jangan nangis, Meng. Makin lu nangis, makin sedih dia di sono. Ya ilah, cengeng banget lu kayak wadon, Meng. Biji saya diinjak Mang Doer. Sorry, Meng, sorry. Pecah ada biji saya ini. Kalau pecah kan susah nyari gantinya, Mang. Di Tanah Abang banyak, Meng, biji gituan. Wah. Udah yuk kita mandi dulu sambil nungguin Toing. Ayo dah. Mandiin saya, Mang. Ayo gue mandiin, Meng. Abis itu gue kuburin ya. Kak. Emang saya mayat apa? Tega banget lu, Mang. Lagian udah berbulu masih minta mandiin aja. Udah yuk, bibir gue udah gerah ini. Ayo dah. Bel, Bel, bangun Bel. Iya, Bang. Udah sampai ya? Belum, masih jauh. Terus kenapa, Bang? Kaki gue pegel banget ini. Kita istirahat dulu ya. Iya, gak sadar gue kalau digendong. Ya udah istirahat dulu. Maaf ya, gue tidur. Kita istirahat dulu dah, 5 menit ya. Oh iya Bel, maaf ya, kemarin pas lu kedinginan, gua kagak sengaja meluk lu. Tapi gak ngapa-ngapain kan? Kagak lah, cuma meluk doang. Biar lu nggak kedinginan. Habisnya gua panik. Iya nggak apa-apa, Bang, santai aja. Gue juga nggak sadar. Udah kawan, mumpung cuma berduaan. Kapan lagi nyobain apam di tengah hutan? Jangan, Ing, itu hanya kenikmatan sesaat. Ingat, Ing, lu belum muhrim. Jangan dengerin dia kawan, dia sesat. Buset, lu yang sesat, lu kan setan. Gue lebih tahu soal yang beginian. Udah kawan, buka bajunya, buka celananya, belah apamnya. Sulak liat kau setan. Emang lu gak mau ngerasain nikmatnya apam setengah mateng kawan? Rasanya pasti istimewa. Jangan, Ing, itu apam haram. Kalau lu mau halalin dulu tuh apam, baru lu bisa merasakan kenikmatan yang sesungguhnya. Lu tahu apa soal apam setengah mateng? Emang lu doang yang tahu? Gue juga tahu, keles. Lah, lu berani sama gua? Emang lu takut sama gua? Maju lu. Lu yang maju sini. Ngapa jadi berantem lu? Siapa yang berantem, Bang? Enggak, itu tadi tikus berantem. Dah, emang ada apa ya? Apam setengah mateng. Ayo, Bang, kita jalan lagi, keburu malam nih. Ayo deh. Mau digendong apa jalan aja? Gue udah seger kok, jalan bareng aja. Yaudah, yuk. Ada apa ini, Cak? Kita dikumpulin di sini. Mau bagi-bagi THR kali, Mang. Lebaran udah lewat, Meng. Kali gitu, THR buat tahun depan. Ada yang mau diomongin sama Om Kobra? Oh, Ika kemana, Cak? Kagak ngikut kumpul dia. Ika di kamar, Bang. Ntar dia kesini. Ayo, Om, cepet omongin. Oke, baiklah. Emang mau ngomongin apaan sih, Bos? Kayaknya serius banget. Ini baru saya mau omongin. Kalau ada masalah, bilang aja bos sama kita biar kita bantuin. Udah diem dulu. Bos Kobra mau ngomong ono. Oke, jadi begini. Apa? Belum, Meng, belum. Ya. Kali udah. Ya udah lanjut dah. Sebelumnya saya minta maaf sama kalian semua. Iya, saya maafin bosku. Diem dulu nggak, Meng? Dah, gue masukin ke botol lu. Emang gue tuyul apa? Makanya diem. Iya maaf bos. Lanjut, Bos. Jadi begini. Sampai pila juga akhirnya. Pegel juga ya bang. Tapi lebih pegel kalau kita cinta sama dia, terus dia kagak cinta sama kita. Apaan sih? Emang Bang Toing cinta sama siapa? Sama siapa juga boleh. Ayo deh kita masuk. Mau mandi gua. Ya udah ayo. Saya minta maaf ya sama kalian semua. Semua ini karena pengaruh minuman. Jadi saya dan Ika hilap. Saya sudah melakukan gali lubang tutup lubang sama Ika semalam. What? Apa? Naon? Apa? Hah? Bos, jangan mentang-mentang Anda orang kaya, punya duit banyak, terus enaknya aja melecehkan wanita. Lu laki apa banci lu? Bang Toing lepasin. Ika tanggung jawab gua, Cak. Gua ketua panitia di sini. Kalau Ika ngapa-ngapa, gue yang bertanggung jawab. Kok bisa Ika tidur sama Bos Kobra? Lu kemana aja, Cak? Maafkan saya ya, Nak Toing. Saya akan bertanggung jawab kok sepenuhnya. Saya dan Ika melakukan tanpa paksaan. Pokoknya kalau sampai lu nggak tanggung jawab, sampai lubang semut juga lu gua kejar. Terus Ikanya mana? Di kamar, Ing. Gua gak nanya lu, gua nanya Caca. Iyalah, sama aja, Ing. Diem lu, Bir. Kok bisa, Kak? Ika nggak tahu kalau bakal kayak gini. Lu kan tahu kalau gue suka sama lu, Kak. Masa gue harus sakit hati yang kesekian kalinya? Ika nggak sadar bang. Ika udah terpengaruh minuman. Maafin Ika ya bang. Ika juga suka sama Bang Toing. Kalau tahu begini, kagak bakal gue ngajak liburan. Maafin gue ya, Kak. Menahan tangisku. Mencoba mengikhlaskanmu. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Yang sabar ya bang. Yang penting Bang Kobra mau bertanggung jawab sepenuhnya. Soal jodoh udah diatur sama Tuhan. Iya, Bel.